Abüdongba Jisu Khrista mübünung, amünyi ko ashulanü, khütoi amüsaba kuyangnü roko. Khütoi, hiba amüsaba kuyang mürochenge, palu kula, Tsingrangba yu, nyinung shulüm dangkhidangnangnü yingyaro. Mükya müdüm, papa la, Abüdongba Tsingrangba yu nyinung shulüm, Sangtamrüti, ako aro shangrü müyangrü, ihsa yu, nyichehrüti, dangkhidangnangnü, longphinü, yingyaro, nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore, ihsa lümdrümba, Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu adedinü dikeh nyichonung mükapnung. Chünye, hiba amüsa nyümong arangcheh la, Abüdongba yu khüdu chomüchinung throchehba tsü Jisu Khrista thali ronung. Hiba yunü ala jakehko Tsingrangba yu khüdu yangchi wünung. Ala tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü Johan Patmos mütolang nowükonü khüi Khrista anyüpiu ronunge ako tu khüta dikehnung tu thsanung. Ahi azengtachola Daniel wakharoi, Ezekiel wakharoi, lang papa la, Khrista alimih yang rode hita dikehnung, hita thsanung ko adrong choyo lile. Choyo liba, müngucheh la nguba, changdanung tsü khütang atsa, tanyisü ihsa apümnü dangkhidangnangnü, ihsa apüm müla khüdi nyichehnung khyanglangnü, ihnü aso arüh, doctrine, mahkhanglang, yutse müipi to, hütsü changda müwünung chünye nengdang, tangi Abüdongba Jisu Khrista roba tsü, hiroh-i linunge ko hütsü du, amülalangnü, ala tsalangnü, ihnü changda nyire, hütsüeko, ite aronü dangkhidangnangnü, nühnü Abüdongba Jisu Khrista shirünung rungnüm yaba, ako akang ayung akang la rüsenü lüpcho la nguchi atsa nguchi yaba tsü, nyümong khüdu Khrista yola aronü linunge ko hütsü khüdu. Anyüla, yocho münyi ko yuje la mütserüti nengdang, ajingcho tsü mümimie, ako hütsü müchangkaba, michang la, akhingchi la, tanunge, lang anyüdu lile. Hiba yunü changkarode, nü jangjangnü throchehnunge, ako Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü khüiba langla, nü nyüro, hütsüla nünü throchehnung thsachonü, ihsa apümnü, dangkhidangnangnü, Abüdongba jingte, hiba yu khüdu nyichonung, mükapnung, langnünung shulüm, ihnü, azengtacho khüdu, ihsa apüm nengla, khinü, dangkhidangnang, hiba Tsingrangba yu khüdu nyichonung, dikehnung. Riwürü nguchi akhi khüdu arüh thüre ko thüre kheh. Acts chapter 1, verses 10 and 11. Riwürü nguchi akhi khüdu arüh thüre ko thüre kheh. Ko arühnü abi tsicho thing yade, nyü anyü shü athu khyaba arüh müshüm yacho, ko arüh te yocho, Galilrü, tuepü nührü hütsüla ninglang thing yaro, hi Jisu sü nührü tenü ninglang nü tsicho, khüroi ninglang tuwü ngucho hütsüroh-i abi thali ronung. Khüroi ade nührünü ninglang tuwü ngucho hütsüroh-i abi thali ronung. Limih la Jisu rocho kyo abi thali ronung. Ningcha ninglang rütsi trunung abi thali ronung. Yangthsa thsanung Jisu tsü ronung. Ihnü abi shiranung, abi thali ronung. Dangkhidangnangre. Amichahba ihrü khümje jebong akohrü kang Tsingrang. Nü yu khüdu changdanung. Nü Khrista anyüp yu limih yang ronung. Hütsü nengdang nü mürü yingrüti. Khüiroh-i tikehnung hütsü nengdang changdanung mükapte. Müngucheh la ngucho. Ako hütsü changda yonungba tsü khütang atsa. Tangi nünü ihrü lasih king khangdu chang. Amnünü chodang ako nü chahnü amüwanung amüla ngunung. Hiba yu nyichonung shulüm ihrü limih shutsanü la tusü mükoh chonü nü chah dunü amnü amüsa langnüba chingcho dangkhidangnangre nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Abüdongba Jisu Khrista alimih yang thali ronung ko yuse arangcheh Ninglang riwürünü seyo jüba tsü ihsa apümnü nü mürü yingyale, ako alimih yang ronung ko yoba tsü nü ko ih akhümchorüti nünung shulüm dangkhidangnangnü Abüdongba Tsingrangba-nü ihsa nengdang alicha ku külüp thsayale, khode hütsü thümnungnang bekhyah bechola Abüdongba Jisu Khrista ihsa yang ronung. Hiba yu khüdu ihsa apümnü dangkhidangnang nyichonung müküpnung alaa tsü Abüdongba Tsingrangba alimih yang ronung ko yoba tsü abi nguchiti apüm thümba khode Olive zonglang khüducho monoti yola Olive zongla pümkonü achangka abi monoti yola Abüdongba yanglih nengdang tsingyu yaba arühnü atsinü thingyade ninglang mülake khüducho ako ninglang riwürünü thali ronunge ko hiba Olive zongla ako müta yonunge ko ako ahi azengtachola yo lichoba bekhyah apüm la ihsanü yuchi rore. Hütsüeko ihsa apümnü khüi yathila ihsanü thingyaro hi Olive zong Abüdongba Jisu Khrista hiba zongla monoti te choda yakonü abi ninglang mülake khüducho. Jerusalem amünyi athingtang khüdubinü mükya atsa Abüdongba Tsingrangba rü thsayahiya nguchi amüla nguchinung shulüm nührünü ade thingyaba hila thu khüdi khüi thingyaro hi tsü apa mah tanyesü Israelrüti Jihudarüti asürüti apüm hiba Olive zongla thrarangre ako arühnü yutsiba tsü nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista alimih yang rode hiba Olive zongla ako müta rangnung ako asürüti ako kangli ronung. Akangli yarü ko asürü akhümchorü apüm ninglang mülake khüduba rapture la wünung shulüm dangkhidangnangnü yingyarü thsachonü ihrü tsurü ihrü nirü ako ihrü turü ihrü shangrü müyangrü hiba Olive zongla ihrünü thrarangnü ako kangli rorü yola zehsohnunge ko arüh hütsüba anyichehla chünye dashi hiba Olive zongla yutsirüti adrong Abüdongba shirünung rungnüm arüh yüpjole ako sako bekhyah la ihsa minü kongyola yüpjobarüti nünü lede müiliba turüti tsuzarüti ko jünirü shangrü müyangrü chünye arüh yüpjonge nyümong khüdu arüh kangli ronung ako Au Tsingrang yang mülake khüduba la ihsa apüm wünunge ko ihsa yutsi alongdila ihsa apümnü yingyale. Khode Abüdongba Jisu Khrista anyüpiu roba ko yonungnang hi lang anyüshila dikehnung. Ihsa apümnü amülau nyichehnungba. Akhudi Khrista roba tsü ningwümla abi riwürüti yola rüti menü ronung. Ako khode rüti menü Abüdongba Jisu Khrista riwürüti yola ronungnang ihsa akangli yarü ko asürüti apüm hiba rüti yuva tsü hütsü nyümong yusi atsa yutsirüti nengdang hiba rüti yuva tsü hütsü nyümong müyutsirüti nengdang atranung ako hütsü phamüling tunüo müyutsirüti hiba rüti me yuva arüh nengdang mühle müyuchinung yutsirüti nengdang hiba rüti me yuva tsü khode yuchirünang asürü apüm konglanü kangli ronung. Akangli yarü rungnüm lirüti apüm Abüdongba Jisu Khrista te aronü ninglang mülake khüdunung. Ninglang mülake khüduba atüza limih la akhingchi amüla lile ako hiba akhingchi la müzehsohnung changlang Abüdongba Jisu Khrista rüzi tasenü hiba rüti me yuva rangcheh yuchirüti yutsirüti apüm asürü ko akangli yarü müjangnü ninglang mülake khüduba linung epü ihsanü Bible la khütang tsitsa ngure. Hiri Bible bekhyah khümchonung shulüm nü jangjangnü khüi thrahkeh paro hütsüla khithing hütsütade nünü Abüdongba yu yujeba hi mah-o ko nünü müdhe ronunge. Ninglang mülake khüduba ko yoba tsü hi khüdubinü akang lirü ako asürü akhümchorüti nengdang amüwa yusi amüla. Tunüo hiba limih la nünü chiya müngunung, hiba limih la la bekhyah apüm la nü chongcha phamüling lümbanü longri tu, aparünü mükhi mücho tu phamüling pehjünung ta Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu nohlüm khyaba chiya nguba tsü nünü hila mütonung e. Hütsüeko amüi san atsati Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngunü nohlüm atsa kyo Abüdongba jingte amüwanung amüla ngunung, dangkhidangnangnü, yingyangnü, rangchongnü, nyümong khüdu amüwa kuthsi ngunung eko, nyümong khüdu akoh kuthsi ngunung eko ko yoba tsü apa mah ta. Khode Abüdongba Jisu Khrista-nü rüti menü ronang ihsa akhümchorüti asüra kang lirü apüm mülake khüduba kang thanye ninglang yanglih la jiyü changba la nü zehnung. Khode ihsanü mishacho akhi thanye arüh takulanü thüre thanye tashila khidhingnungnang Johan te riwürü tsünü yoko hiri jingkhi athu kherüti khüdubinü athingtang, alung nyüpnung, alung phinung ke, mükang pümba hi sürü. Nünü sü mümüdheo Johan ko yode, Johan-nü yoko. Langnürü, ihnü mümüdhe, nünü tu müdhele, hiri tsü tuo, tu nyitsarü, sürü, ako Johan-nü tsingdhingcho. Riwübungnü yorü, hiri jingkhi athu kherü tsü ang. Alimih la, kang thanye, akhingchi, kang asangba achangsho khüdubi, adesü achang asangba achangsho khüdubi, khingchinung la, müzehsohba, akhümchorüti asürü ko akang liyarü, akhümcho atsüptsi müdheko arungnümba la liyarüti, arüh, Abüdongba zi tasenü, tsado jünung ko müsachehnung, ako jiyü chang jünung shulüm nükeh karorüti ko, hiri tsü, ako riwübungnü Johan te yochoba, ihsanü mishacho thanye la khütang tsitsa ngure. Hiri jingkhi athu kherüti, Abüdongba Jisu Khrista jingte künyang longphinü, arühnü akang ayung rüse liba khanglang, Abüdongba-nü arüh khyang jünung liba jiyü münga, kuthsi münga tsü khyünung shulüm. Hila arüh künyangnü, Abüdongba yola ninglangrü khi thsanü, dangkhidangnangnü, alongphi arangcheh la arüh pümyale. Ako hiri kuthsi jingkhi münga arüh ade khyünunge, ako hiri jingkhi, hiri kuthsi münga changjünungba, nyitsarüti ko jiyüti, tuturü khüta nguchicho, tuturü khüta rocho la ngunung, ihsanü khüdu khanglang khüdu ade thing wünung. Nührü kukhi, Abüdongba Jisu Khrista anyüpiu ronung nengdang, müza müginü dangkhidangnangnü, khode Khrista ronung ko arungnümba la, akünyang, alongphi arangcheh la, nyümong mükhu, Khrista-nü jüba khala tsü biba, Abüdongba Jisu Khrista anyüpiu ronung, longphi se yarüti nengdang, akhudiba kuthsi, nührü kukhi nengdang hi yoba jüleko, nü akang nengdang hi yoba jüleko pü, akhudiba kuthsi, rungnüm lirü nengdang, nührü khyang rungnüm yoba jüle, anyüba kuthsi, akang la, tusü mütsu müyongpü, tsuba yongba amütsa apüm lanü rüse, saying kang li amütsa apüm lanü rüse pü, ih müling thsanyesü, Abüdongba Jisu Khrista ih yola zeh khanglang. Tu pha müling mühle, Abüdongba-nü ih tronung, ih müling asa amürarü akhu tsinge ih tu mütranung. Abüdongba-nü ih trore ako rangchonü, self control, self discipline. Sürünü akang khakujüchonü, müza mükinü tsero, nü nengdang hiba kuthsi yoba jüle. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiba kuthsi, nyümong khüdu nü khyang thrijünung, nü jangjang, nü shiki chüronung. Abüdongba Jisu Khrista khyanglangnü, sürünü, dangkhidangnangnü, missionary nguchi, evangelist nguchi, mütrah müring konü, amürarü limih la wü tsingyo, kyüsehnung mii nü mütrarü, süsohnung mii mütrarü, riwürü shangla, nying liba Abüdongba Jisu Khrista, riwürüti roh-i, Abüdongba Jisu Khrista monoti roh-i, arüh aküp khojünge, tuchila arüh ruse süsohnge, arüh khalacha kuling tupinü hümkehnge, Abüdongba khyanglangnü rangchoko, nührü nengdang kuthsiba thsa yoba jüle ko, chinghi kuthsi hütsü nyümong nü khyang jiyüjünung. Missionary ti, ako thsachorüti, Abüdongba nengdang yarüti, Abüdongba nengdang phamülingnü hirüti, nü chünye longri roh-i, nü chünye phamülingrü roh-i, nü chünye lümdanü nü amürarü limih la wü Tsingrangba yuse atsa sopo yaba tsü. Nyümong khüdu Abüdongba-nü nü khyang jiyüjünung, hiba jiyü ngude nü nü shiki threnung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang rungnüm yoba jüle. Nyümong mükhu hila Abüdongba münüm thsarüti, nü pastor, nü sanyarü, nü lithro dikehrü, nü ashimükhong dikehrü, nü limih la, mülung baba thricheh mülung la, Abüdongba Jisu Khrista khyanglangnü, kya khengesü, dangkhidangnangnü nünü tsingyunü, yuzi thsanü rüchirü tsü, Nü liba mütüm la nünü, chabeba mono, khanglang sheli liba mono, adrong nünü, noro konü, Abüdongba yang nororü tsü, hiba kuthsi tsünü khyangba tsü ching hi kuthsi nü khyang jünung. Nünü tsingyuba tsü amükang mükang sohnung ko. Nü nyümong khüdu hiba amüwa kuthsi tsü khüta khüta khyünung Tsingrangba-nü nü khyang müwacho yoba jole. Amüi san atsati, achangka kuthsi amüngauba, nührü kukhi la akünyang, thela rükah la, tsuza rükah la, tu rükah la, nyümong mükhu akünyang la, Abüdongba Jisu Khrista khyanglangnü, khüdunü khüdu te rangchotaba, lasih king amüsa la, yuje chonü, limih nguchi apüm pehjüba, Khrista tu tsü ihrü kukhi la Abüdongba-e pü, nührünü throchehba. Abüdongba Jisu Khrista nengla yuzi thsarü tsü, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm khyarü tsü, nührü kukhi khyang hiba kuthsi tsü yoba jole ko, nü akang khyang hiba kuthsi tsü yoba jole ko, hiri kuthsi münga tashi, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang thijünung-e. Khürü kuthsi müngunung ta akhümchoro yola zehnung-e. Khürü kuthsi khüdu du ngunung, khürü anyüh, khürü asang, khürü müyü, khürü la münga ko ngunung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü nguchi shidüm nü khyang jiyüjünung rungnüm yoba jole. Kang thanye la, ninglang yanglih yang wükonü, Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri jiyü changchonü, parü yula khüite bema judgment ko tsire. Sü ko akhümchoro yola nge, khürü kuthsi khüdu, khürü anyüh, khürü asang, khürü müyü, khürü la münga, khürü la tusü müngu, ta akhümchoro yola zehnung-e pü, Abüdongba Jisu Khrista yu tsünü, khütang tsitsa yo lile. Tange, amünyirüti nengdang, yodu yoba lasih mütsa müla, asusu du, müsi mülanü, lasih mütsa mülaba, alimih nguchi la du. Künyang kashinü, tsuba yongba la mürase, tsaba choba la mürase, lüpcho saying kangli la mürase ba, tsingyu du tsingyunge, münyi ko rorüti nengdang, oh, nü nengdang achangka nyümong khüdu role, nü nengdang amürarü nyümong khüdu ronung, ako kang thanye la, parü akhümchorüti, ninglang yanglih la, jiyü lang baba baba, changdanü, hallelujah, hallelujah ko khi thsanü yade, mükhümchorüti, müsi mülarüti. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü pehjünung. Amnü amüsa-nü nü pehjünung. Ako alimih la, chongcha phamüling arangcheh, kang asangba achangsho nü chongchanung, aliu zingnung, shurü atünung ke longchonung. Tunüsü nü mütobehnung. Adesü kang asangba achangsho kuba, apa kang asangba achangsho, amütsauba, akhingchiba ronung, hiri akhingchi tsü nünü müko hinung. Yodu yonge münyirü tsü nü khingchi müsunung, Abüdongba-nü shana jüba nyümong, nü nü kushirü atsa, tsayo baba, hütsüla, künyangnü, amülung müyangchi, lithro müyangchi. Ashibülung mümükap. Abüdongba Jisu Khrista te dangkhidangnang nyüba müli. Palu kushirü la künyangnü lung nyüpümba sü, nyümong khüdula aliu zingnü hütsü apüm khülu besohnung. Hütsü apüm shana bejünung, nü kushirü mükyo kang benung. Amünyirüti hütsüta alimih la akhingchi arangcheh, Abüdongba Tsingrangba-nü müthehchanung. Azengtacho baba la, ade khüi thrakeh kehro, hiri nü jangjang nü khithing. Nü pu ko nü pekya jangjang thsanü, ih sanyole ko nü jangjang nü sanyonung. Tange asübanü nü pehjüba tsipehnung. Asübanü nü müyangchipehnung. Nü pu jangjang thsa sanyonye. Alang mühle, thsalunü kyanung ta thsalu tsüsü müphochanung. Pom nünü takehnung tange pom tsüsü müphochanung. Lung amüla chüronü ija sengko nünü yonung tange asübanü nü pehchopehnung. Amüi sanü tsati. Khüdupinü nü aha mütrikehtanü. Ih alimih la lide. Achomang pekya sü khüta ko ihnü khutsisohchoba nü ha mütrikehtanung kang thanye akhingchi la tsü. Hinung mükohba akhingchi tirü ronung, Abüdongba Jisu Khrista akhingchi, thü papa papa, limih la mükhakehjünung, ninglang riwürü papanü, Bible la apüm zerü thsachonü pekya khümchonung ihnü nührü te Bible apüm tsü müyokhangre. Yocho kyonü ala tsü dunü ihnü yore. Hiba akhingchi tirü, Abüdongba Jisu Khrista rihlong chüroba, abi thü mükhakehjüba. Atsu ayongnung mülipehnung, kih apüm ashükang pehnung, nü nengdang atsi yocha müli, hilang bo thing atsi kehcha müli, hilang bo thing atsi kehcha müli, ih tusü choko nü ha mütrikehtanung ere, Amüi sanü tsati. Hiroh-i akhingchi arangcheh khingchi khingchi kang thanye khode pisarünang. Abüdongba Tsingrangba-nü lipotinü thiyoba jüchoba achongnü müliba shuku arangcheh khangthu jünung, parü yula bottomless pit ko khaide tsirong. Mishacho, akhi mükya arüh asangla, nünü khithing, hütsüla yuzi khütang tsü chonü lile. Limih la kang thanye, khingchiba dunü, amünyi mütsing dragon ahi mürü Lucifer yola, hiba achongnü müliba shukula nü züdu besohnung. Nü züdu besohnung, amünyirü ko dragon akang ayung nü norüchiba, nü rü amütsaba, abinü nü khonü achongnü müliba shukula nü züduba seal shingdi bejünung. Kang 1000 nengdang. Nü adela alimih la amünyi nguchinung tase mülibeko. Abüdongba Tsingrangba tasenü amünyirü apüm shingdi khangdi bejünung hütsütade ninglang yanglila kang thanye. Jiyü baba changbiba künyangnü lirütisü alimih yang yangthsa thsanung shulüm. Abüdongba Jisu Khrista ko abi riwürüti yola rüti menü anyüuba limih yang roba tsüla nüpu nüpükya akhümchorü nü zehnü Khrista yola tari müliba. Abüdongba Jisu Khrista alimih la lide azonglang khüdu tari müliba atüzü nyümong khüdunü mülake khüdu ko kang thanye jiyü changba du tsü mah ta nü tari mülibenung. Athingnung khüdubinü pathsa atsa atsa. Naaman kihla züdu mütsa bede akhunga kaproi, akhunga afüroi kangchoi ko yocho kyo, nü akang mülibenung, ade shizi ko, ade kongla yüpchorüti apüm chüroba, ninglang yanglila apüm mülichibenung, ako Khrista yola alimih yang thalinü, rüti menü nü liba yang thali chüronung e ko, Bible la khütang tsitsa yo lile. Hi anyinyanung, ako hi yusi atsa akhümchorüti nengdang. Kang 1000 alimih la nü künyang longphinü nü khüila liro. Hütsüla nü linung e. Tari müliberü tsü adela omniscient ko parü yula tsire. Nü khüila liro, hütsüla nü künyang linung. Khüilang wünyüro, ih ade Calcutta lang wünyüle, Tsingrangba rü nü hütsüla wobenung. Ih ade yanglang wünyüle, hütsüla libenung. Bible la khütang tsitsa yo lile, Abüdongba tasenü chürobenung, nü künyangnung, hütsünü Tsingrangba yula yoba tsü. Abüdongba Jisu Khrista yola kang 1000 tsü nyümong khüdu kyo, ako yo lile. Tange Khrista müzehba la, nyümong khüdu tsü kang 1000 kyo, khingchinung e, ako yonü lile. Hütsüeko amüi sanü tsati, ihsa kang 1000, akhümchorüti, Abüdongba Jisu Khrista yola, luthsa phisa künyangnü, hiba limih la, künyang linung. Hiba limih la adela, amünyi müli, amünyi kang 1000 nengdang, shukula khangdi seal shingdi bejüko. Amünyinü yangthsa thsaba bekhyah khuti beko. Pungro hiro künyang longphinü nü alimih la linung. Abüdongba te, hallelujah thsa, hiba limih la, nünü, Abüdongba Jisu Khrista yola linung bekhyah amünyi ro chibeko. Abüdongba Jisu Khrista rü nyümong khode kang 1000 tsü pisanang. Aliyunglang achongnü müliba shuku bottomless pit la khangdi liba ahi mürü dragon Lucifer sünü nüpa amünyirü apüm thalinü chongphonü chüronung. Ako arüh thalinü chongpho chürode holy war ako tsire. Bible la khode ihsanü thingbarünang Armageddon war, mahkhanglang Gog Magog war, lang baba adrong ngunung e ta ala tsünü ihsa amüsa mongchi, amüsarü khadaba atüzü. Adela amünyirü ko amüsarü achangkaba khada. Kamateo langnürü ako anghi akhi amüdherü adrongnü hiba war tsü Third World War tsü thsanung kohle ako mii yocho ihsa adrongnü yuchirore. Hütsüeko hila Johan te Abüdongba Jisu Khrista-nü yorü abi Patmos mütola wükonü, ai Johan, nünü tuturü nguro ko yode Johan-nü, aya, Abüdongba, ihnü ninglang mütiroh-i ihnü yechi ngule, ako ajingkehle, anü tsü adrongkehle, adronungke arüh yechi ngule. Ihnü adesü, Yongkhila, kihdilanü chüroba, atünungke anütse adrongkeba, abelanü michang chüro, ihnü khüdubinü michang tsünü, meti ngule, atünungke ihnü ngule. Hütsü bekhyah ihsa ade roh-i, bomb mülicho, ade roh-i, jet plane, ayeba mülicho, ade roh-i, fighter, khadala bichiba, ayeba tusü mülicho tsü, uza kyodunü, Johan-nü ngucho-e ko akhi amüdherü adrongnü yo lile. Ihnü nguba tsü, mütiro ye tange atünungke, abe adrongkeba, arüh chingule ko. Atünungke le ko hila, ihnü nguba tsü, michang, khüdubinü abelanü müche chüro, hütsü bekhyah, missile, ako yonungba tsü aning mülichonü. Kanglungrü belanü michang chüro ngule. Adüzü missile lanü, thsalu khüdubinü poche chaba. Chita amüla ronung, hütsüba chita tsü apa mütüm la mah tange süla, mütüm amüla khüdu. Jerusalem amünyi hütsüla ihrü wüko kyashangnü hotel atsa lile ayang tsusü ihrü hütsüla yangtapko. Ako hütsüba mütüm la achangkauba amüsarü khata hütsüla shibülungnü khatanung. Hütsüba mütüm la khütang atünungke khatanung. Yutsirü ko müyutsirüti khata müsunung. Atünungke khataba khanglang, hütsü khode thümroro, achangka yu khaba shirünung-e ko Bible la yonü lile. Achangka yu khaba, Mathi 25, arüh 31 lanü 35 tashi khode khiting würünang. Achangka yu khaba, final judgment, last judgment. Hiba achangka nyümong khode ronungnang, achangka nyümong la, yu khaba la, ih müling yanung, nü müling yanung, ihnü nü tronung mütsanung, nünü ih tronung mütsanung, ih chünye nührü san nyarü khüdu ta hütsü nyümong, ih nengdang yuzi jünung tsü nü alang dusü mülinung. Ihnü nührü nengdang hila ihsa neko. Hila ihnü müiliba müdhe lile koko, ihnü nührü mükhümchochehnung. Uwanü ih mükhümchochehnung, ihnü uwa mükhümchochehnung. Palu jangjang tsü, hiba yu khaba la müling yaba, ninglang riwürünü akang kakat khangthunung, akang ayung, Reverend Thridongnü nguchiroba sü hiekoba khüdu khanglang khüdu, khüdu khanglang khüdu ko akang kakat tsü khimüsunung. Müyutsirü yutsirü apümnü, ih müling yako hütsüla yu khaba la yaba nyi yanung. Ninglangrü thsayahiyanü nyi yade, ihnü nguchiba apüm tsü khamüsu yomüsunung. Nünü nguchiba apüm tsü yomüsunung hütsü nyümong. Ije kihkhangla, tu nguchicho apüm tsü chüro müsunung. Sünüsü, nü khümnü yanung mükohnung. Sünüsü ih khümnü yanung mükohnung. Nü müling yanung ere, yu khaba la, nü müling yanung. Abüdongba Jisu Khrista yu khaba la süsü tsiphu mühle. Hütsünü, khitorünü, ihsa yu khaba bete tsü yanung, akang asü apüm, Abüdongba-nü yuse tsü jünung, ihsa anengtsinung. Anengtsi chah tsü ihsa zehnung. Amüsa ashüla khümchonung. Ih nengtsi te ihnü lingchonung. Ashüla khümcho. Khodesü müzanung shirütanung, ihsa mükhosenung. Ihsa pha Jisu jingte pehjünung, müchangka kyashangnung. Anengtsi chah tsü ihsa zehnung. Amüsa ashüla thsatonung. Ih nengtsi te ihnü lingchonung. Ashüla khümcho. Ihsa apüm hiba anengtsi chah tsü yanung. Abüdongba-nü atsa ko amütsa apüm tsü yukhanung. Nünü atsa nguchi likhanglang tsalangrü mülung lanü zehsohnung. Nünü amütsa nguchi likhanglang fülilangrü mülung lanü zehsohnung. Hütsü nyümong Abüdongba rihlong chüroba yukhaba arangcheh. Adelanü te I yang rongre, I yang rong amünyirüti. Ihnü nührü khümchonung I yang rong ko abinü tsiyale. Ade achomang bekhyah abinü tsiyale. Ta hütsü nyümong la rücha bikonü amüsarü kyo lirüti apüm Abüdongba yukhaba la yaba. Akang ayung nünü hita nguchiroba, yuje roh-i nguchiyaba, nü hita nguchiko mah do, nü amünyi mütsing, thakun yola, nü zeng, nü ibenung, amüsarü jingkhi khyaba, yuje la ro yarümao, nü ade tsing, nünü yonung, ihnü atsa nguchiko, ihnü hita nguchiko, ihnü nü sünang mümüdhe, ihnü nü sünang mümüdhe, nü ade, amünyirü yola wüng, Lucifer, lo yanglang wüng ko yonung. Amüsarüti, nünü yochongi, akang ayung rangchoyade, nüte, nünü nguchi atsa nguchiko, müso atsa kulirü, nü lede nengdang iyu kula züdung ko yode, nünü yonung, aya Abüdongba, ihnü nguchi atsa tu nguchicho. Hütsütade Abüdongba-nü yonung. Mütsu müyongrü khyang arüh kuchaba sü, troba sü, hütsü I nengdang. Amübirü mülirü khyang nünü mübisohba tsü, hütsü I, hütsü nyümong, hütsü la yachoe. Nünü nguchi atsa nguchiba apüm, nünü rangchoba apüm tsü I nengdang nguchichoe, nü iyu kula lede nengdang züdung ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong khüdu nü hiba müchangkaba yanglih yang nü yonung nü throchehnung. Tangi amünyirüti, nü amünyi mütsingnü nü yingyale, nü khürü yo chabong, akang ayungnü, hiba Lucifer-nü, nü khürünü, nü itsunü, mütsuyongba apüm, nguchinyecho apüm, nguchisohnü yaba sü, hiba nyümong nü mümemi jingchonung, mümemi langnü wünung, ako Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müthingpehnung, achomang bekhyah khutsipehnung, nü amünyi mütsing yola, zepehnung, nü mülingkangpehnung. Abüdongba Jisu Khrista achomang khode, amünyirü tenü, zapehnungnang, atünung ke, atsiba bekhyah, kang 1000 milang, khadala zeba, kang 1000 milang, alimih la kang thanye khingchiba, hütsü tenü, amütsauba, mümemi, michangla, nü yingyale, amünyirüti, atünung ke nü khingchinung, tangi amüsarüti nengdang, ninglang yanglih la, Khristarünü, hon bakham khangtruko, aya itsurü rong, akang ayungnü yingyachoba, hiba hon bakham la zürong, ako müchangkaba yanglih la, nünü yoreba, Khrista-nü hiba bakham la nü nozüdunung. Amüsarüti, müküpnü, Abüdongba Jisu Khrista nyümong müro dashi müküp, Khristarü khümki pohki künyang longphinü. Mishacho akhi mükyüba khüdu, arüh thüre lanü mükyüba thüro dashi khithingde, hiba hon yangdi nengdang, atsitsa thra lile. Hiba hon yangdi la wüko atünung aringnung, nü shiki shoba dusü mülinung, Khrista yola künyang longphinü linung yo lirü thsachonü, rangchonü Abüdongba Jisu Khrista jingte akang ayung künyangnü tsehnung, Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Amüi san atsati, lang ayung Abüdongba-nü nü nünung. Hiba limih la, lang tsü nü nengdang sümsanung kohle, tangi Abüdongba-nü te zeh lile. Ninglang yanglih wünung changlang rangchonü tsehnü. Abüdongba-nü te zeh lile ko, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü lang nünung. San atsati, khüiba lang la nü wünung ade throchehng, lang anyüh tu lile, khüdu, khüdu binü, amüza lang lile, khüdu tsü ikya asümsa lang lile. Hiba asümsaba lang la wüko nü ninglang yanglih khüdunung müküprü. Amüzaba lang la wüko nü, nü müchangkaba mümemi lang wünung nü jangjangnü throchehng. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la nü jangjangnü throchehng. Hiba yanglih la achangsaba nyümong khüdu robe tunung. Lang anyüh hila nü jangjangnü throchehng. Mümemi wünung a ninglang yanglih wünung. Mümemi wünung a ninglang yanglih wünung. San atsati, hiba shibülung müchangkaide nünü throchehng. Hiba lang anyüh la nyümong khüdu nü khüdu mahkhang khüdu la la würiri, kihkhang müliko, nü alimih la suroko, nü libeko, sünge sünü kang lironung, lang anyüh hila khüta khüta nyümong khüdu la wünung. Mümemi wünung a ninglang yanglih wünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu nohlüm mütsa kyo. Abüdongba yanglih anyüpiu mürode künyang longphinü akang arüseba la likonü ninglang yanglih müchangkaba yanglih lang wünung müküp. Mümemi tsü amünyi mütsing yoe, dragon yoe. Hiba mümemi hi tsü amüsarü yo mah, akhingchi arangchi nguba Abüdongba Jisu Khrista-nü rungnüm yoba jole. Hiba mümemi la züduba khanglang amünyirüti khüdupinü Bible la yo liba tsü tikeh müsunung, azanü rünü müsunung, nütra müsunung, mümemi la hiroh-i khingchi müsude, hiba akhingchi tsü nünü rangnung do. Alimih la michang amünyi wünung mii müko khanglang, nyümong khüdu mümemi la hiroh-i khingchi. Amünyirüti khingchiba hi nünü mütarü mah-o ra. Ade nünü tu mülüm khonü liyalere. Tange nyümong khüdu Abüdongba Jisu Khrista-nü khingchi müsunung, hiba akhingchi la müzenge khanglang. O, amüi sanü zati. Rüti me yua adela ronung thsaleko. Rüti me yua nünü adela yuchinung thsaleko. Nyithing. Nü nengdang rüti me yua tsü akünyanga atünungnang. Nünü lümthing. Khürü nengdang rüti me yua tsü hallelujah tsü Abüdongba yang wünungba. Khürü nengdang rüti me yua tsü amünyirü yola atünung mümemi lang wünungba yua thsanung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü yingyalenung. Ihsa apümnü Khrista yang rong. Khrista yang rong ko Abüdongba Jisu Khrista shirang. Abüdongba te akang ayung künyangnü tsehnung müküp ko hiba yu khüdunü ihsa te changdare. Khüdunü nyichoko, anyichorü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, ihrü akang liba tsü lang anyejingchonung hütsütoi. Mümemi mahkhang la ninglang yanglih, akang ayung rangchonü, yuje la tsehba ninglang yanglih ronung tsü, nünü ihrü nyüba müipi te chodang, nünü drong ko rükung. Amünyi mütsing, Lucifer, khanglang würüti khüdu liro, lasih thsa mülasong, ako nü yangchinung, nünü mütozah chodang, nünü drong ko rükung ta. Hiba shibülung adikehlanü changchi trocho, anengse amülacho, za shotsi te Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zelingba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen.